Qujarusuppunga Appannut, ullut kingulliit angumatsinniarsaaruma taallanik taava ilaatigut paatsiveerusimaartarlunga aappamut upperiinnaraminga. Naannguaq. Qujan. Taava una tunngatikkusuppara Poetry Slamimut ukioq manna 2014. Neriuppunga katassinga. Okay. Aana. Tamassi qujanaq. Kusanaq. Nassaaralugu oqaaseq ujagaq. Oqaatsit nuannit. Oqaatigaakka naannit aamma puannit. Aana taallaq ilissinnut. Takullusi oqaatsit inissipput. Nuannertusi ersipput kigutisi. Suli qiiminik qinuisi. Aajuku. Oqaatsit aamma allat naaguku. Naappallaassaaq taallaq maanna naagukku. Oqaatsip tullia aagukku. Nipituumik taagukku. Eqqarsaaternut pissaaq. Tusaagakku uummatinni issaaq. Qujanaq, kusanaq, nassaaralugu oqaaseq ujagaq. Ateqarpunga Minik, oqaatsini pilik. Aamma atuffassivoq Mini, oqaatsit qamuuna pini. Aqutsivoq Niviaq, Poetry Slamimik piniaq. Saniani Soriina, taallai saliisartut soorlu Kloriina. Maali. Taalliai Taali. Kristiaat. Eqqarsaatinut eqqiaat. Aani. Tulluaq atuffassisoq maani. Jensiina. Atuffassigami ikummaarpoq soorlu benziina. Poetry Slam 2014. Totalt i orden. Taava finalertut ukua naligiissamaarpasittorujussuupput. Finalertit aggeqqulaarsinnaasuugutsigit qaariaritsi. Maaliararlu Minillu. Minik illit Kloriina eqqaani.